Ya ayyuha allazina amanu iza nudiya lis-salati min yawmil jumu'a fas'aw ila zikrillahi wa zaru bay'a zalika khairul lakum in kuntum ta'lamuna Muhammadin Rasulullahi. Maulana Shehi Hamza Muntaka Dangata yuuni kam Maulidi din nyɛ Shehi Ibrahim Nias toli la saha paana ka Zawiya kpamba zani n-gahiri nuu booni Tijaniya kpamba zaa nti pahi Musulima bihigu bin be bɔba ni yaɣa zaa ni bɛ kana ti pahi ka yuuni ŋɔ Maulidi la ʒini n-niŋ tabata ni bɛ ti pahi Shehi Amin Bamba mini Shehi Ilyas Umar ni kpamba bin pahi zuɣu, Doctor Al Hussein Zakaria mini Baba Musa nti yɛn lihi ka ʒii maa ʒini Alizumma dali nasaara goli biɛɣu pii dali, 10th March 2023, ka di ti yɛn niŋ hali lala Shehi Hamza Muntaka yiŋa. Maulidi dabisili maa ti yɛn lula Asibiri dali nasaara goli biɛɣu piniyini, 11th March 2023, ka ti yɛn niŋla Police Park. Pa yimiya na ka ti wuhi ti Shehu maa yurilim ka kpaŋsi Musulima bihigu ni taba.